M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 11 Novemba chaka cha 2022. Ndi lachisanu la mulungu wa 32 pa chaka. Mu mpingo wathu lero timachita chaka cha Martin of Tours. Iyeyo ndi chitsanzo cha kuchita ntchito zabwino. Timamvetsera kuti asanasanduke mkhristu komwe, nthawi imene anali msilikali, nthawi imene amachoka ku nkhondo, atakumana ndi munthu wina amene anali atazizidwa osowa chakudya, pamene asilikali anzake ena mwa iwonso kukhala khristu amangodutsa, timamva kuti Martin of Tours anayima ndi kung'amba mkanjo wake, chovala chake ndi lupanga, kuchigawa pakati, chomutsaliracho iye chinacho kukampatsa osauka uja. Usiku Ambuye anamuyankhula kuti zomwe wachitira munthu uja unandichitira ine ndemwe. Ngakhale nthawi imeneyo asanali mkhristu, anali ndi mtima opatsa, mtima othandiza ena. Akhale nkhoswe yathu kuti muzochepa zimene Mulungu anatipatsa tiphunzire kugawana ndi anzathu. Zochepa zimene tili nazo pogawana ndi anzathu zimasanduka zambiri. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Yohane yachiwiri, vesi ya 4 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Francis Kachapira, a Catholic Men Organization, CMO, kuchokera ku St. Patrick's Parish, Area 18, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka mutu wa 17 ndi 26 kulekeza 37. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yachiwiri ya Yohane Mpostoli, ndime ya 4 mpaka 9. Abale, ndakondwera kwambiri kuti ndapeza ana anu ena akuyenda motsata choona, monga Atate adatilamulira. Ndiye tsopano ndikupemphani kuti tizikondana. Pakutero sindikulemberani lamulo latsopano ayi, koma lomwe lija limene takhala nalo kuyambira pachiyambi. Chikondi chimene ndikunenachi nchakuti tikhale omvera malamulo a Mulungu. Lamulo limene ndikulemberaniro, monga mudamva kuyambira pachiyambi, ndi lakuti moyo wanu uzikhala wachikondi. Paja pakuoneka anthu ambiri onyenga pa dziko lapansi. Iwo savomereza kuti Yesu Khristu adzakhaladi munthu. Munthu wosavomereza zimenezi ndi onyenga, ndiponso wowukira Khristu. Chenjerani kuti mungataye chimene mwagwirira ntchito, koma yesetsani kuti mukalandire mphotho yathunthu. Aliyense amene sasunga chiphunzitso cha Khristu koma amawonjezerapo zina alibe Mulungu. Koma amene amasunga chiphunzitsochi, ameneyo alinso mwa Atate ndi Mwana. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndi 26 kulekeza 37. Pa nthawi yomweyo Yesu anali kuphunzitsa adati, monga momwe zidachitikira pa nthawi ya Nowa, zidzateronso pa nthawi ya Mwana wa Munthu. Masiku amenewo anthu ankangodya ndi kumwa, ankakwatiwa ndi kukwatira, mpaka tsiku limene Nowa adalowa mchombo. Pamenepo chigumula chidafika nkwawononga onse. Monga momwe zidachitikiranso pa nthawi ya Loti, anthu ankangodya ndi kumwa,
ankagulitsa malonda, ankabyala mbewu, ankamanga nyumba. Koma tsiku limenelo Loti adatuluka m'Sodomo, Mulungu adagwetsa moto ndi miyala yoyaka ya sulufule nkuwawononga onsewo. Zidzateronso pa tsiku limene Mwana wa Munthu adzaoneke. Tsiku limenelo amene ali padenga asadzatsike kukatenga katundu wake m'nyumba. Chimodzimodzinso amene ali kumunda asadzabwerere ku nyumba. Kumbukirani za mkazi wa Loti. Aliyense oyesa kudzisungira moyo wake adzautaya, koma outaya adzausunga. Kunena zoona, usiku umenewo padzakhala anthu awiri pa bedi limodzi. Mmodzi adzamtenga, winayo nkumusiya. Azimayi awiri adzakhala akusinja. Mmodzi adzamtenga, winayo nkumusiya. Anthu awiri adzakhala m'munda. Mmodzi adzamtenga, winayo nkumusiya. Apo ophunzira ake adamfunsa kuti, kodi zimenezi zidzachitikira kuti Ambuye? Yesu adati, kumene kwafera chinthu, kumeneko kumasonkhana miphamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, lero lachisanu tikuona kalata yachiwiri ya Yohane. Kalata imeneyi akulembera anthu okhulupirira amene Yohane powanyadira amanena kuti the chosen ready, ndi kuti ngati mzimayi osankhidwa ndi ana ake. Poona zimene mpingo the Johannine community zimachita, Yohane anali kunyadira mpingo wake. Ife amene timatumikira Mulungu tizinyadirana wina ndi nzake. Akhristu kunyadira ansembe yawo, ansembe kunyadira akhristu awo. Zimakhala zomvetsa chisoni kuti anthu otumikira, anthu okhulupirira kumasemerana zinyawo, kumafunirana zoyipa, kujedana, kukhapana kwambiri. Akachoka hapo ansembe ndi akhristu awo kapemphera. We should learn kumanyadirana. Akhristu nyadirana atumiki anu, agrupa asisteri ndena otere, asisteri agrupa ansembe nyadirana akhristu anu. Tinzimvetsana kukoma mchikhristu chathuchi. Ndeno pamene akulembera mpingo umenewu afuna awakumbutse kuti maphunzitso amene ena adabweretsa pakati pawo okana kuvomereza umunthu wa Yesu Kristu siwoona ayi. Ndipo nkunena kwake Yohane akunena kuti anthu amene amakana umunthu wa Yesu Kristu, anthu amene amabweretsa ziphunzitso zonama, asalandiridwe nkomwe pakati pawo. Nthawi zina timalolera anthu amene akutisokeza in the name of kuti tioneke ngati ife ndabwino, kuti tioneke ngati ife sitifuna kunyanyalitsa anthu. Ayi, alipo pakati pathu anthu amene amaphunzitsa ziphunzitso zabodza, anthu amene amaphunzitsa ziphunzitso zonama. Yohane akuti anthu otero asalandiridwe pakati pathu. Sinde kuti akhale adani athu, koma taasase atitalikire. Ndicho linga chonena kuti angaononge mbewu ya Chikhristu imene ili mwa ife. Koma ngakhale zili choncho, Yohane akukondwerabe tikafika verse 4 kuti ena mwa inu pakati panu akusungabe choona. They're still keeping the truth. Izitu zikundipatsa chidwi ndi moyo wa Yohane kuti ngakhale pakati pawo panali ena amene amaphunzitsa ziphunzitso zonama, ngakhale pakati pawo panali ena amene amabweza anzawo mbuyo, Yohane sakuiwala kuyamikira kuthokoza iwo amene akusunga zabwino za Mulungu. Ambiri tili ndi vuto lonena kuti timapanga imene amati generalization. Yohane sanangoyang'ana kuti poti ena akulephera, poti ena akuphunzitsa zonama, poti ena pakati pawo pakubwerera mbuyo ndiye kuti onse ndoyipa. Ayi, akuyamba ndi kuyamikira pa verse 4 iwo amene akuyesetsa kuchita bwino. Tonani pakati pathu timangopanga treat onse ngati amodzi. Mudamvapo iyayi achewa ndotere, mudamvapo ya DPP ndotere, Atheos Alliance ndotere, akatolika ndotere, amboni za Yehova ndotere, aseramo ndotere. Tizipanga treat each individual as an individual case, as a private case. Tisaoletse onse chifukwa choti mmodzi waolayi. Pakati pathupa alipo ena amene akuchita chifundo. Tsoka lake ndilonena kuti ife amene tikulephera, ife amene tikugwa, ife amene zathu zidayipa, timaona ngati aliyense akuchita chimodzimodzi. Amene amachita dzibwezi amaona ngati aliyense m'mabanja amwe akhalira modzibwezi. Mwinaso atumiki amene tikulephera nkumaona ngati aliyense akulephera. Chimodzimodzi inu anthu poona chifukwa choti ine ngati mtumiki wa chauta, awo ngati mtumiki wa chauta akulephera, sizotanthauza kuti atumiki onse achauta akulephera. Ayi, inde usembe, usisteri, ubrother sumachotsa umunthu, koma alipo ena mu umunthu wawo monga inalili Johannine community akuyesetsa kumachita zabwino.
we should learn to treat each case as it is. Tisiye mtima oweruza anthu mwachigulugulu. Zikatero zitithandiza kuti tisongole mchikhristu chathu, tisongole mu umunthu wathu. Kenaka Yohane akuwalangiza kuti tsono potsiriza abale mudzisamale inu eni kuopa kuti mungataye chimene mumachigwirira ntchito, chikhulupiriro chanucho. Chimene akutanthauza apa nchionera kuti tidzisamala motani, uthenga undu wanga, uthenga undu wanu, uthenga undu wathu. Tidzisamale zimene timamvera, tidzisamale zimene timaonerera, tidzisamale zimene timayankhula, zimenezo zimene zimamanga maganizo athu amene amapanga umunthu komanso uzimu wathu. Tikabwera mawu a muthenga wabwino, Ambuye Yesu angofuna atikumbutse kufunika kokonzekera pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, pamoyo wathu wa Chikhristu. Amatero tu pa Chingerezi kuti failing to prepare is preparing to fail. Kulephera kukonzekera ndi kukonzekera kulepherako. Ambuye Yesu akunena kuti monga zidachitikira pa nthawi ya Nowa, kuti anthu anali kumangodzidyera, chimodzimodzinso pa nthawi ya Yona kuti anthu amangomanga maukwati, ena amangokwatiwa, ena amangodzichitira zawo. Taona Ambuye Yesu sakukangalika ndi kutchula kuti nthawi imeneyi anthu amatamba, nthawi imeneyi anthu amapha, nthawi imeneyi anthu amachita corruption, nthawi imeneyi anthu amasinjirana. Akunena kuti anthu ankangodzipangira business as usual, kuda kucha kuda nkumango ukhala moyo monga mmene zinthu zimayendera nthawi imene yoyo. Pamenepo ndiye pali chiopsezo. Chimene afuna kutanthauza ndi chani? Kunena kuti tikayiwala muzochitika zathu the presence of God, icho ndiye chiyambi chakutha kwathu. Inde sitingakhale tikupanga machimo, koma the fact kuti tikukhala moyo nkumayiwala kuti kuli wina wake otipatsa moyo, kuli wina wake otipatsa madalitso, kuli wina wake amene adatigawira zimene tili nazo, kuli wina wake amene adatipatsa mawu, kuli wina wake amene adatipatsa ndalama, nkumayiwala nkumangotenga moyo ngati ndi mmene zinthu zayenera kukhalira. Believe you me, chiwonongeko chathu sichili patali ayi. We should live with an awareness that we are in the presence of God. So whatever I'm doing, wherever I am, kaya ndikulima, kaya ndili pa business, kaya ndine mphunzitsi, kaya ndine nurse, kaya ndine driver, kaya ndine wansembe, kaya ndine sister, paliponse china chilichonse chimene timachitacho ndizichita with that awareness kuti ndili pa presence of God. Koma monga analili mbado wa mibado yapitayo, anthu amangodzipangira zinthu zawo. Kodi sitinganene kuti izi ndi zimene inu ndine timachita? Nkutheka ambiri timalowa di nyumba za Mulungu, koma timakachita za Mulunguzo, kapena timapita nyumba ya Mulungu with our own agendas, not the agenda of God. The agenda of God nkuti tizimupembedza, tizimutsira nsembe, tizitamanda dzina lake. Tikatuluka nyumba mwake monga amatizira Ezekiel 47 uja kuti otuluka nyumba ya Mulungu, madzi amene amatuluka nyumba ya Mulungu amakometsa madzi ena amene amakumana nawo, ndipo madzi aja amatsirira ndi kumakulitsa mbewu zimene zimabwereka mwezi ndi mwezi. Ifenso ngati tikunena kuti timalowa nyumba ya Mulungu, tiziberekanso zipatso kuti tisakhale ngati anthu amene akungodya, kumwa ndi kumangolabada moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Tapempha Ambuye tsiku la lero, poyamba tiphunzire kukhala ndi mtima osamala moyo wathu wauzimu, kuwerenga zinthu zoyenerera, kuonerera zinthu zoyenerera, kuchita zinthu zoyenerera, koposaposa kumakhala pozindikira kuti paliponse pamene ndili ndi pamalo pa Mulungu, ndili pamaso pa Mulungu. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kumachita zokhazo zoyenerera kuti tikafike mu ufumu wanu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To you